Tun lha vang ha. Check, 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 check. Najao em? Hello, hello. Nabonchauvin nilhah pha. Tuni Sangboi live hin ve a, kathu hi ngaichai peh ding ho, nabonchauvin avel vel nilhah pha. Salam. Ithu thuang um a igamsung uva hi, nunao chapang tijatna ding, ahilouleh tehse upa lungling launa ding thu hung ging doh doh jeng ham? Tahcha phache hilou ham? Ipi dinga kinah ding lungchang ngen nei ham? Ha? Lamka khopi chu khopi hilou. Bom Kuki Zomi Hmar Mizo a iboina lai thakhat hiu. Tuni thusoh vang, sahlang, lhanglang, lhumlam, marlam, ajat chat thu hung ging doh kit tan. Hiche hi vei hi ingah lou le, sanggam te o, idamsung uva kitona mong mong, kitona himhim umlou ding igamsung uva. Lamka khopi neocha jong kito thei lou le, ipi ti country, state, SA mu diu ham? Don phal nei man uva kiphaosah u. Khal nanei le, namelmapan jong sombal nei hi ti nahet diu. Naphat le nang sanga namu peilou pa chu phacheh kit. Adih thei poi, kigel phau to, adih thei poi, adih thei poi, guys. This is Lamka. Lamka khopi. Kuki Zomi thu kasei lou tun lha hi. Ipi ati la bazar sunga kiphaosah tah hin khoi man jing jeng u ham, lungset tah in ngadoh u te. Alailung tah cheng ho i kati diu ham? Aumdan chu. Pistol kanei mana chu, pistol kaga sa kava bazar sunga damki kabol le, koi kicha lou dinga pet ta chu. Ahivanga anunggu chu thina hi chu o. Tuibong lam ho mong mong nangol ei ti jeng u chu. Tuibong lam ten sahlang ho eidem kha lou piu chu. Guys, lungset tah in nga teitei u te, lungset tah in igamsung uva. Pao khat thoi hiu chu ho he. Thadou, Paite, Mizo, Hmar, Vaiphei, Gangte, Simte, Zou. Chule Kom jong sim pha. Ipi mong mong idei uva, tuni nga thusoh chu. Ipi mong mong igel uva, hitabanga chu. La nasah nom lou, Tuibong na kisah tau ding tiu ham? Hiche thu kija in mitin lunglai toh kha chu. Hiche Pathen thu, Pathen la sa bazar sunga mitlhi longai, mi phalou ho, neokhat beh kigel doh diu tia, min Pathen thun, Pathen la seiya sa a. Eihon ipi dinga ito idel doh ham? Lungset tah in CSO organization henlang, Zogam Tangval henlang, Kuki Samsau henlang hijongle, icho bol pou te lungset tah in ngadoh u te, tujan a pat ngadoh jeng u. Tarik 31 ninga rally kibol ding, gamtin gamtang nasei kit u. Hei ha. Phung le chang bel kikhen u. Ithat chai di tauva, Meitei ten plan kigon chai gam tauva. Nang hoilai ho ni ham? Nang kua mo, nang kua te mo? Bang e, ipi ham? Imi tho, khoilam ife ding, hoi nache got ham? Hoi pai dek e, hoi ho dek mo? Hoi pai som mo? Kibang cheh hiu. Local ro. Hoi nge ikal don. I can speak many language. Thakhat hiu chu. Khoi aphalou. Unau chapang tamtah tija chu. Tarik 31 ni le ipi hung soh dem tia. Lungset tah in igamsung uva hitabang lunggel phalou khat le ni jeh, sahlang hong themmo kachan poi, lhanglam hong themmo kachan poi. Mi 100 lah mi khat mi ni ahi jin na, chohboi hi ilah uva. Hangsan tah in natoh hit, hangsan tah in natoh gao nakisan diu nahon lou. Bodyguard mi 100 nanei le keihon 1000 kanei u. 1000 nanei leu 2000 kanei u. Tua kathusei hi pai khat, igam hilou ham, hilou mo, igam hilou, kan ram ani. Sopite ho, na comment jong kasim man lou de. Mongboi Samte comment hung sim inge. Sopi actor pen pen hi chivang. Ai, hoi tam. Main road gei na sana. Gam nei ki um nalai. Eimi ho vang Pathen cha jong ihilou piu. Theisemna, itna kinei lou hi e. Lamka khopi sunga. Diklua, diklua, dihval, dihval, sanggam oi, sopi in thusei adih e. Hangsan tah a ipan khom diu kati ji ken thupi pen hi chu. Hiche them them thu le la hung so teng le ipi nabol jiu ham. Hung o, hung o, ikiti to diu alang alang a. Thadou jong, Paite jong, Simte jong, Zou jong, Zou jong. Ikikan khom diu, ikimehcha diu. Thadou lang hen lang, Vaiphei lang hen lang, Hmar lam hen lang, Paite lang hen lang, Simte lang hen lang, Thangkhal lang hen lang, Gangte lam hen lang, aphalou lou chu. O, la ihedoh diu. Ken tuni khoa ahung viral pen, lasa teni akideldoh e. Speaker ho adu da akilo e kiti vang chu ken athu kaha het pon, kalung na behseh a, phale sele. Suhkhel hita jongle, hitabanga kinoise ta, kimusit ta. Ahilou lou a, ikibol pau hi, eiho hi, kol le vai, Pathen houlou ho, Pathen ginglou ho, Delhi, Mumbai, Kolkata dunga street, lampi la akum akum hing ho te kilou ta chu igamchat dan, igamtat dan, ium dan, ikhan dan. Jingdung thaidung lei pi hung lhung dam. Chan khat kah louvin nangho phatlou jeh, keiho phatlou jeh in gal hung kipan hen lang. Eiho le eiho kikah kithat tona hung um hen tale. Iji ichau, itu ichau. Paite jong Thadou toh kicheng tam. Thadou numei jong Paite pasal toh kicheng tam. Simte jong Thadou toh kicheng tam. Thadou numei jong Vaiphei Gangte toh kicheng tam. Kikhen thei hi hom eiho Lamka sunga um ho hi. Najah u chu lou mo. Kingap cha cha ning hol doh tau. Kei vang kathi jong le kagam kanam a dinga kichat neilou kahi chu. Thudih ichoi diu, thudih. Bol thei neilou le thudih isei phong diu. Lamka khopi, Lamka khopi. Zogam o, Kukiland. Pen pen sang uva. Ikikan khom diu chu, ikhao, ikikan khom nau khao tang kilham go chu tia. Hung kilham deh deh, akan khom ding mi um be lou chu. Tarik 30 nikho a, sorry, jinglou kit na thai nikho a hung lhung ding. Public ground, Hengtam Lamka apat Tuibong Peace Ground chan. Kijot ding, mipi pai khom ding, mipi che khom ding kiti ong he. A disturb go nom la lungset ten, lunggel phalou nanei hiuvin nang kasopi kasanggam te ho, nakom a kahung tao ahi. Assam langa isopi hovin, Burma, Chindwin River, tui toh gal lama isopi hovin, eija chat piu chu. Mizo te nang um chin eija chat piu chu, i upa teu Mizo te. Ipi mong mong idei uva, eiho le eiho tahe. Neo cha cha ikiphin chapang jang mo a bobal be bang bang hiu, ti lunggel ho e. Akoi lam kiche thei tavang. Dukan, nikhat nia Tuibong a kibulu a kiti. Tuni khoa New Bazar a tabang soset um kit. Kiba chet hiu chu. Hiche spec jo ho Muslim kol ho khun einui sat sat jeng u chu Old Bazar lah a. I um chen u hi. Mi mu dingin kingailu dom u hitin. Acting be hita jong. Kivop u hitin. Kihel to, kicheng to hitin. Sa lang thang lang a kikhen ding. Kum jat lom lom ina kigal go nauva, ina kidou go nauva. Eiho le eiho kikah musetna um jing jing ham kalungkham chu, guys. Thadou pau nep so kei deu katahsan e. Meitei gal jong bei ahi tam le, surrender kibol gam diu tam, ibon uva VV ho kou doh utin. Lamka khopi a boina ipat diu tam le. Lamka khopi a boina ipat diu ham, boina isem diu ham. Ahi dan tah na le Christian ihiuvin. Lunggel ho vang hei, sial bang hi. O iti hitam, o Churachandpur, o Lamka khopi, ti dan ta. Churachandpur kiti le nei jep, nei thanom kit. Dam a pat Tuibong chan hi khopi ti thei ta chu na. Jang puna lampi khat seh seh i jui khom. Ngai vo, ngai vo, guys. Ngai vo, ngai vo. Hoi ham. Ngai loi tang, ngai loi tang. Ti pi do pathang. Ngal tang em. Hal tau, hal tau. Ama e, lom, lom mai. Lom, lom e. Ta mi vom pu nei ti kit deu ta. Khop chi um behseh jeng uvin na. Light thi to, light hoi lou to. Thank you. Chomkhat houlim nalai nge, minute 10 langa chen ham na. Ka ul long jeng chu, ka in umna hi, ka te. In bara ka um le plastic kikhu kit, sat lhai jeng. Ka ul va chut chut jeng. Ka ngo val kit tam. Hung te khat vei. Hung kimusah te. Hi, ma Zojam. Chinmuankim, Kuki chanu. Ka chanu jeng jong hin na, guys. Pao sagi get het. Mizo pao jong ahet, Hmar pao jong ahet, Thadou pao jong ahet, Paite pao jong ahet, Simte pao jong ahet. Bona, tua Gangte pao kichu lai ta ahi kit. Na pao thei thei na boi Gangte pao. Gangte pao nahet ta. I um umna pao tho thei ding ahivanga. Koi nam kahi ham, koi nation kahi ham ti pao i kihet diu. Yang Thadou kahi chu, Kuki ka support lou pi ti lang ei tha pai diu chu. Tulai tah a lang lheh. Vana kona hung kipeh lha tol chu thei lou. Meidil jong lhung thei lou ding adam kum khua. Kola kipeh lha meidil lhung thei lou pa. Michael. Satan Vantil. Michael Lamjathang. Thadou. Ama ka demna ahipon. Ama a kona jildoh thei ipi ham ti khat ka seidoh nom e. Ama hin Thadou hi apehchah kit e chu. Hapi apeh jeng chu Thadou gui hi. Chu ipi nei geldoh ve. Ihi hina kicheh sela hi got ding. Alang khat a Thadou chu vannoi in ahepoi na. Kuki chate ahi. Kuki Zo chate ahi. Burma langa Zomi, Mizoram a Mizoram. India sunga, Manipur state sunga, Kuki North East a dinga population jong itam mama tauvin. Oi Pu Michael Lamjathang khu. Michael khu. Akitah dan nan khu Thadou a dinga. Chutabang khu hiche lou hen. Mi jousen. Koi chu kahi doh, koite kahi doh, ti umlou a. Jang pana ipehchah pau, ipehchah kit diu na, tonsot na. Thi jong ithipi ngap chat diu. Thadou um nai, Paite um nai, Mara um nai, Simte um nai. Ahivanga vannoi British ten eihet nau khat bou chu ho. Game over, hello, Zomi Gaming. Bang e game over. Tuni tah Zomi Kuki thu bangma kigen hilou o, nathei sem diu. Igam tat dan u ikhopi sung uva mo. Thadou pao tho jouse nahon namusit jeng jong hithei lou ding. Paite pao tho jouse keihon kamusit diu jong hithei lou ding. Thadou speaking jouse Kangpokpi na gamlang uva kiche u jong nati thei lou diu. Keihon jong Guite Road langa kiche u kati thei lou diu. I um umnau igam u hiche ho hi. Ipu ipau khanga pat ichen chen nau igam u. Vannoi leiset a igam u ahi, igam u hilou pen chu Imphal sung bou. Ilo jou talou hila. Power kinei talou. Yes, igam u hitalou. Love from Zogam. Kipa ume. Phatechan gelgel leu chun, tuchung Meitei gal a hi. Kei insunga mi thi lou maithei, ka in ka lou jong kihal lou maithei. Nang insunga jong, nani nagang, napi napu athi amang umlou maithei. Tia chu ngainatna neocha khat jong kinei thei lou chu. Ahivanga sung lunggil tah in gel leu chun, tuchung gal a hi ana kitohmo pen ho jong kilungset tah a, donkhom dildel, inehkhom dildel diu dan hi a. Atua eiho bazar ikai khom u jongle bazar sung jeng a kifight kit. Ipi hi iti an kong khat iso khom diu ham na. I kong u hung keh tauva le kare, kihuhdoh to man lou ding chu. Kipa ume, sah le lhanga sopi u le naote ho. Thu man thei vang kasei doh ji pon na. Kalunggel a um ho kahin sei doh hin. Tuni khu WhatsApp group ho ivet le kalunggel a nom pon. Unau Paite te jong, nangho kadem nau, kaseiset nau, kamuset nau bangma imacha um pon, ana gel nom mo uvin lang. Chule sopi Kuki Thadou speaking lam ho jong, vannoi leiset a i tam lheh jeng uvin na, lunglen tah in Kuki chate ha pang jing uhitin. Thohhat phot phot leu hen, thohhat gal jo kiti chun nikhat le eiho a pat a min ahin mudoh ding, vannoi in ahin het ding pa hi kinem uvin. Mi lungset jeh them uhitin, lunglen phot phot leu hen na. Lungchom, lunghan, lunghan bai, lungsei ikai tiu ha bol pou hitin, ichoi bol sot nan le, gal ijo lou diu hin na. Ka sopi ka sanggam, New Lamka langa um ho hen lang, Tuibong langa um hen lang, Dam area, Molnom area um ho jouse eiho thakhat ihiuvin, igam hilou ham na ichet nau ham. Igam hilou ham tia Pu Mangboi in lunglut tah a pao 9, pao 10 langa thinglhang pao a ana sahdoh sah ahin. Hiche banga eiho ikingailut diu, pankhom jing jeng diu, ol ol a phalang lang kidop them diu ti pa kadeisah ahi. Eihon tu chunga iboipi diu hi, ilhei e asan te le le bou itup diu, itha got diu. Kol long tha lou diu, Naga imacha lo lou diu. Na sopi chunga imacha nabol lou ding. Na sopi pan, na masang tan mi thil gu jong na panpi ding nalai na, tulai dinmun a. Ve tavang igal u chu koi ham. Meitei boche, Meitei e asan. Imphal Pukuri tui don ho bou. Ya, eiho beh hi kilungkhat tah a, pa son, pa jang khat a peng banga ikigel diu. Koi phung, koi phung umlou. Thakhat ihiu, phung le chang a ikhen lou diu. Thupi pen na. Tuchan a kei kamin, kaphung min kasei doh ji pon na. Tuni Sangboi kiti le kichai jeng. Gel them min nang o, jingdung thaidung jong na Tuibong langa boina um thei, New Lamka a tujan hong boina um thei, Paite khat Thadou ten na vo thei, Thadou ten, Thadou te khat New Lamka langa hung tho thei. Ya, ikihet them diu, ikingailut diu. Ilah uva chamna le lungmonna um thei dinga. Chule, ichi choi ho jong na, ichi thei diu lungset tah in, mi public place a jan doh hi uvin nang ki show off hi ta vang o. Tulai mipi tha ha ha na hat ta Lamka mite ha koima ngol um talou. Ka ngah ding tam. I ngah diu tam. Lamjathang Kumar ti dam, Lamjathang Singh ti dam. Ama thu ka hang ka ha sei nom poi theng pen. Ama chu ama ahi tai na, ama la ama kivaipo tante. Mipin support lou lou apha tai, ama thu ha sei pou to. Kipa ume, guys. Thu sei doh. Khel bol khel ong mai thei hin. Na lung lou lam u ka sei khang nei ngaidam in ang alang alang ana. Chule nam thu sei nong nei gel hih uvin na. Kitona ding thu ka kam tan ga sei doh nge tia ka sei jia. Ka sei sunga ka sei khel mal nei ngaidam in na gen khel gen val um le. Pathen min in, chung Pathen min in kingaidam u hitin. Ipi le, eiho, thakhat hi uvin na. Pajang khat. Kulkon chate. Namson vo, muntina um Kuki chate jouse. Bonchauvin mangpha o. Ka gilkel behseh tan na tuni, Ideal Nursing Home a film shooting ka bol le ka gim mama jeng in na ka mit nong ha jou tapon. Ka loi hon ei ngah uvin an ne ding in na. Um nom uvin nang na bonchauvin o. Ten kitil khou jing u te. Jingdung thaidung le bang bazar sunga boina sem te pou to pasal chapa khat ahi le. Mi target la ki face pi de jeng o. Bye bye, um nom tavo. Lamjathang thu hi sei a, sei lih doh a de hi. Nikhil mo fake boy a. Sopi Lamjathang comment chu kilom mo ta. Kuki chate jouse, mangpha. Good night.